Амма нэһилиэгэр 13 түөлбэнэн түмсүү тэриллэн көхтөөх үлэни ыыталлар. Ол курдук түөлбэлэр сыллата олохтоох көҕүлээһини өйүүр программаҕа кыттан оҕо былаһааккаларын оҥорон арыйаллар. Ааспыт сылга Хардыы түөлбэ бу программаҕа кыттан көмө граны ылан оҕо оонньуур сирин оҥорон аны быйыл анал спортивнай былаһаакканы тутан бүтэрэн эрэр. Бу күннэргэ былаһааккаҕа тренажердары аҕалан Романа спортивнай оборудованиенан дьарыктанар тэрилтэ исписэлиистэрэ таҥа сылдьаллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Хардыы түөлбэ 2016 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир. Билигин бу түөлбэҕэ уопсайа 500-тэн тахса киһи олорор. Хардыы түөлбэ бэйэбит кыахпытынан оннук оҥорор кыахпыт суоҕунан бу ППМИ программатыгар кытыннахпытына эрэ биһиги бу площадкабыт барыта ситэр-хотор диэммит бу сылларынан били этаптарынан киллэрэн иһэбит. 2022 сыллаах бу уопсайынан биһиги хардыы түөлбэ иккис кыттыыбыт буолар ити ППМИ программатынан. Онтон быйыл буланы 2023 сылга эмиэ бу спортивнай площадкабыт үһүс этабын Этабыгар быланы били предварительный голосованияҕа мини-футбольное поле диэн проегы киллэрдибит.